بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ad neqqim ay atmaten deg unebdu, anebdu-agi d ussan n lferḥ i yettilin deg-sen. Ad nehder ass-agi ɣef tmeɣra, ɣef tmeɣriwin neɣ ɣef zzwaǧ. Zzwaǧ d tawasra. Iqqar-d Rebbi subḥanu: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Zzwaǧ d tawasra. Tameṭṭut iǧɛel-itt Rebbi d tawasra i urgaz, argaz iǧɛel-it Rebbi d tawasra i tmeṭṭut, argaz d tmeṭṭut, le couple, ttemyusaren. Mi ara nwali ay atmaten timeɣriwin-nneɣ d lḥaǧa yessefraḥen, tettnejmaɛ-d tasa d way turew, ama d idammen, ama d lǧiran, ama d leḥbab. Ad d-hedreɣ ass-agi ɣef snat tneqqiḍin. Tineqqiḍt tamezwarut, tlaq lfessa g zzwaǧ ay atmaten. Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d: zzwaǧ i tella lbaraka, zzwaǧ i tella lehna, zzwaǧ i d-yettaken ttamra, lfakya, d zzwaǧ ara yebnun ɣef takalif meẓẓiyen, ama d tuččit d lmehr, ama d tameɣra. Ilaq ad ttsehilen linsan subul zzwaǧ i wakken tiḥdayin-nneɣ, les jeunes-nneɣ kamel, ad mmizwaǧen, ad myusaren dagi deg ddunit. Wagina d ccɣel amezwaru. Ccɣel wis sin, ilaq ay atmaten ur ttemfaxaren ara lɛibad. Fi sabil lmital, lɛebd ad s-yini: "Nekkini ad xedmeɣ tameɣra yifen tameɣra n lǧiran-inu." Yiwen nniḍen ad s-yini: "Nekkini ilaq ad qḍuɣ i yelli, ad tif akk yessi-s n medden." Ilaq ay atmaten nekkni ad nettemɛanad ar les valeurs-nni i llan Leqbayel-nneɣ sɛan-tent ami d ass-a. Mi ara nekker ad nɣer Lfatiḥa, ttekkren-d iɛerḍiyen ara izewǧen lawlad-nsen, acu ṭṭalaben? Ad k-inin: "Nekkini ḍelbeɣ lehna, nekkini ḍelbeɣ leɣna, nekkini ḍelbeɣ tawasra." Ufan les valeurs-agi taɛmamt, ad tili mecṭuḥet tameɣra, ad tili d tameɣra meẓẓiyen, i wakken ur ttemɛanaden ara lɛibad ar lexṣara, ur ttemɛanaden ara lɛibad ar ttebdir, ur ttemɛanaden ara lɛibad ar lumur iṣeɛben. Lḥaǧa tis snat ay atmaten ad d-nebheɣ fell-as, i leɛnaya-twen, ḥadret iman-nwen i les cortèges. Ur ttkettiret ara i les cortèges. Tislit zemrent ad tt-id-awint snat tkeryas, rebɛa, xemsa, xir ma wwint-tt-id 20, xaṭer nettwali les dépassements. I les cortèges, ttawin igerdan, tteffɣen-d, ttɛelliqen-d iman-nsen i ṭṭwiqan. Acḥal n tmeɣriwin i yuɣalen d lǧanazat, acḥal n lɛibad ixedmen des accidents, acḥal n lɛibad ixedmen l'excès de vitesse. Ufan lumur-agi, ad nḥader iman-nneɣ fell-asent. Lḥaǧa tis tlata ay atmaten, tameɣra, mi ara yekker lɛebd ad izweǧ, han iruḥ ad d-yawi leḥlal ar wexxam-is. Ad ken-ihdu Rebbi, lexmer, ccrab, d ayen isemma-yas Rebbi subḥanu أم الخبائث. Kra lḥaǧa n diri deg-s i d-tettekk. Awufan ccrab-agi asentixar. Lɛebd mi ara yili yesker, awufan ur inehher ara, xaṭer ur yemlik ara leɛqel-is. Awufan timeɣriwin-nneɣ, ad nekkes ḍḍahira-agi n tissit, ad neṭqir tiqerɛtin deg ubrid, ad neččar lfusiwat. Acḥal n les dépassements i d-iḍerrun i tmeɣra gar tiwaculin, yuɣ tuɣal tameɣra d lqerḥ. Acḥal n les accidents i d-ittilin, ǧerra lɛebd mi ara yefqed leɛqel-is, tameɣra-nni lferḥ tuɣal d lqerḥ. Awufan ad nḥader iman-nneɣ, ur nxeddem ara l'excès de vitesse, ur ntess ara ccrab, iḥerrem-it Rebbi subḥanahu ɛezza wa jella, ittekkes-aɣ leɛqel-nneɣ, ittawi-d lɣaḍeb n Rebbi subḥanahu ɛezza wa jella, ineccer lɛadawat. Ilaq ad nezzi ar tisirit-nni n lejdud i yellan, ma yessker-d yiwen ikcem-d ar taddart, ad ixelleṣ lexṭiya, xaṭer lɛebd mi ara d-isker, yezmer ad itɛeddi ɣef wetma-s, yezmer ad itɛeddi ɣef lḥurma n lǧar-ines, yezmer ad ineɣ linsan tanefsit-ines, netta ur iḥuss ara. Awufan lfuruḥ-nneɣ ad ilin d lfuruḥ akken i yerḍa Rebbi subḥanahu ɛezza wa jella fell-aneɣ, ad d-yesser Rebbi fell-awen subul zzwaǧ, ideg Rebbi timeɣriwin-agi-nneɣ d timeɣriwin ara d-yawin lehna, ara d-yawin leɣna, d timeɣriwin ara yilin lḥant am akkenni i leḥḥun lejdud-nneɣ. Mebruk fell-awen. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.